Laṣel n ddunit, ixef 36. Atnan warraw n Siɛir Aḥuri, i izedɣen tamurt-nni: Luṭan, Cubal, Sibɛun, Ɛana, Dicun, Isir, Dican. D wigi i d imeqqranen n Iḥuriyen i yellan d arraw n Siɛir, di tmurt n Adum. Atnan warraw n Luṭan: Ḥuri akked Umam. Luṭan yesɛa weltma-s isem-is Timnaɛ. Atnan warraw n Cubal: Ɛalwan, Manaḥat, Ɛibal, Cafu akked Unam. Atnan warraw n Sibɛun: Aya akked Ɛana. D Ɛana-agi i yufan leɛwanṣer n waman yeḥman deg uneẓruf, mi yella ikess iɣyal n baba-s Sibɛun. Atnan warraw n Ɛana: Dicun akked teqcict isem-is Uhulibama. Atnan warraw n Dicun: Ḥimdan, Icban, Itran akked Karan. Atnan warraw n Isir: Bilḥan, Zaɛawan akked Ɛaqan. Atnan warraw n Dican: Ɛuṣ akked Aran. Atnan imeqqranen i d-yefrurin si Ḥuri: Luṭan, Cuban, Sibɛun, Ɛana, Dicun, Isir akked Dican. D wigi i d imeqqranen n Iḥuriyen, akken i llan iderman-nsen di tmurt n Siɛir. Atnan igelliden i iḥekmen di tmurt n Adum, uqbel ad d-yili ugellid di Isṛayil. Bilaɛ, mmi-s n Baɛur, yeḥkem di tmurt n Adum. Tamdint ideg i yezdeɣ isem-is Dinaba. Mi yemmut Bilaɛ, yuɣal deg umekkan-is Yubab, mmi-s n Ziraḥ n temdint n Busra. Mi yemmut Yubab, yuɣal deg umekkan-is Ḥucam n tmurt n Itimaniyen. Yemmut Ḥucam, yuɣal deg umekkan-is Adad, mmi-s n Badad. D netta i iɣelben Midyan deg uzaɣar n Muwab. Tamdint-is isem-is Ɛawit. Mi yemmut Adad, yuɣal deg umekkan-is Samla n tmurt n Masriqa. Mi yemmut Samla, yuɣal deg umekkan-is Cawul n wasif n Raḥubut. Mi yemmut Cawul, yuɣal deg umekkan-is Baɛal Ḥanan, mmi-s n Ɛaxbur. Mi yemmut Baɛal Ḥanan, mmi-s n Ɛaxbur, yuɣal deg umekkan-is Adar. Tamdint-is isem-is Faɛu. Tameṭṭut-is isem-is Miitabil, yelli-s n Matrid, yelli-s n mmi-s n Mi-Zahab. Atnan yismawen n imeqqranen n wat Ɛisu, mkul yiwen s yisem-is, akken i llan iderman-nsen akked tmura-nsen: Timnaɛ, Ɛalwa, Yatit, Uhulibama, Ila, Finun, Qanaz, Timan, Misbar, Magdiyil akked Ɛiram. D wigi i d imeqqranen n wat Adum, akken i llan imukan ideg i zedɣen di tmura-nsen. D wigi i d Ɛisu i d-yeǧǧan Idumiyen. Amin.